لا ريب فيه, sikke woo alaa e mayre. Miɗo tanƴini yimɓe buy janngay ngol ɗon konngol. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه. Ko Alla anndi ko o muuyi e firo ɗee ɗoo kalfe tati. Nden deftere, sikke woo alaa e mayre. Buy aray daro e ngol ɗoo konngol, sikke woo alaa e mayre feƴƴa. Defte ɗe jannguɗon ɗen fop woni ko haala Faranse, woni ko Engele, woni ko Alqur'aana, e woni kala deftere nde jannguɗon. Hay si ko Bukhari maa Muslim, on tawataa e nder mayre, لا ريب فيه, sikke woo alaa e mum. Kala deftere nde joom mum winndi, ko o wi'ata nder ton, si on tawii ton faljere, haray ko golle bani Aadama. Si on tawii ton ko timmi, haray ko immorde ka Alla. Si ko deftere philosophe ɓe ɓurɓe ɓe mawnude jannguɗaa e mu'un, se wi'i livre, goɗɗo e maɓɓe suusataa wi'ude nder ton faljere alaa ton. Maa goɗɗo goo alaa ko heɓɓitoo maa ko heewtita. Ndee ɗoo non deftere joom mayre wi'i nde, لا ريب فيه, sikke woo alaa e mayre. Ko kayre tun mari ko wi'etee kon nden tosaande ɗon, nden siinande ɗon, on marku ɗon. E nder mayre, si en ƴettii Suuratu Nuun, Allaahu on mantiri Nulaaɗo makko on, "وإنك لعلى خلق عظيم." Ko pellet an Muhammadu, hiɗa e hoore jikku moƴƴo. Ɗun ɗoo tun yoni mantoore. Si en yiltiti ka Suuratu Luqmaan, en janngay ko Luqmaan wi'unoo kon ɓiɗɗo makko on, o wasiyii mo, o wi'i, "Ko an yo geɗal an. Haray ɲinnu julde nden. Yamiraa ko moƴƴi, haɗaa ko boni. Muɲɲoɗaa e kon ko heɓay ma. Ko pellet, haray fiyaake on ko Allaahu on heerani." No e nder ɗun fiyaake mawɗo. Si en ƴettii Suuratul Asr. Suuratul Asr, ɗo anndi ko honno ngol wi'etee? Ko yi'ee, yawee, etee, juura. Min mi fembirii ngol non e Pular. Imaamu Shaafi'i maaki, wo si tawiino Alla jippinaali e cortewol e Alqur'aana, si wonaa ngol ɗoo cortewol, ngol ɗoo tun ngol yonanayno jamaa on. Alla on sakkitori, "وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر." Ɓe yamondiri ko moƴƴi, wowlugol goonga, ɓe yamondiri goonga, ko wano non kadi ɓe yamondiri e ko wi'etee kon, ɓe yamondiri goonga, ɓe yamondiri ko wi'etee kon waswi. Mi on miɗo felliti ko ko wowta hakkunde me'en. Kono si en arii bayaana en servi ɲaametee. Menen ka amen ko ɓe innata ɲaamoowo yettetaake, janngoowo kadi ɲaamataa. A waawataa la wi'ude ɗa jogii gatoore, ɗa jogii ko yaretee, hiɗa faama ɗon aaya Qur'aana. Min karamoko an jannira Alla non, o yaafoto non ko jikku am. Mi innaali on sansu jikku mon on. Ko arɗen ɗoo ko jikkuuji moƴƴi woni on ɗe yewde. Ko yo mi change, ko yo on change. En faltike. No jeyaa e needi Alqur'aana ndin, fewndo jentotoen Alqur'aana on, waɗen honɗun? Acciten piiji ɗin fow. Ɗoo hinaa, ɗoo nii nii hinaa min hitti. Ko Alqur'aanaare nden wonɗen e teddinde. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o Qur'aana si no jippanooɗo e maɓɓe, ko lakkere juurata e maɓɓe. Donc, muhadaraaji men ɗi haanaa wawde wa cafétéria, ko kala mo waawi, mo kala waawi ƴettude kaasu. Ko Qur'aana wonɗen jentaade, ko waqutu mo kala haray yo wattu illa. On yaafoto ko wi'ɗen ko وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Idan, musiɓɓe tedduɓe, e nder o bayaana men ɗoo, nde jonnde men ɗoo, en yewta e piiji ladan, sifaaji moƴƴugol jikku. Ɗimmun ɗun, ko honɗun moƴƴere jikku hittani? Tammun ɗun, ɗate honɗe, ko honɗi ɗate, ɗate honɗe reweten fii moƴƴugol jikku. Ɗoo mi alaa arde mi ƴettana en cernoojo, mi darnana e yeeso men ɗoo maa aaden, mi inna oo ɗoo himo moƴƴi jikku. Naa ɗum woni golle an ɗen ɗoo. Mi ƴettataa ɗoo aaden, mi inna oo ɗoo o moƴƴaa jikku. Hinaa ɗum woni golle an ɗen ɗoo. Ƴettee lan wa wonɗo gollude ka laboratoire. Golle makko ɗen hinaa winndugol ordonnance. Ɗum ɗon ko golle docteurjo on. Golle makko ɗen ko innugol ko ɗum ɗoo mi tanƴini woni nawnaare nden. Ko ɗum ɗoo woni mi tanƴini woni alaa ton, ko ɗum woni golle an ɗen ɗoo. Min jooɗii ɗoo yeeso mon ɗoo, oo darsu ɗoo himo fewti lan. Min kan miɗo haani won waɗugol ko nder gaa. Hollaa min won ɗoo wowlude. Ko saffa malaa'ika on mi woni, ko onon woni banii Aadama, ko yo on heɓɓito hoore mon. Ko en fof yo en heɓɓito. Ko atti kon, musiɗɗo men on ɗoo naane, no gasa e kawral, no gasa kadi nanugol innde titre on, ɓe janngani en aayeeje. Ɗen ɗon aayeeje, ko no ɓe wi'i, "Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibalal mashriqi wal maghribi, walakinnal birra man amana billah," ila akhiril aya. Ɓe wi'i ko wi'etee ɗiggugol, ko wi'etee moƴƴugol. Allaahu on daali wo hinaa yo on fewtu ka funnaange maa ka hirnaange. Kono ko wi'etee ɗiggugol, ko gomɗingol Alla. O sifii ɗon haa sakkitori honɗun? Dankiiɗo alyatiima. On ɗon aaya, si on soggii mo, mo waawi wonde bayana men on fof. Hannde hiɗen e saa'i. Ko ɗun wi'eten jikku moƴƴo? Ko ɗun wi'etee kaari no wondi e jikku? Ko mo yi'eten ka juulirde. Ko mo yi'eten hino acciti nde waare. Ko mo yi'eten himo taƴi pantalon. Ko mo yi'eten o aray e bayanaaji ɗin fow. Ko ɗun ɗon aaya on woni e yewtude, "Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibalal mashriqi wal maghribi." Ko wi'etee ɗiggugol ngol, hinaa daragol juula tun. Ɗun ɗon hinaa mi wowli de. Sa waajori non ka yaasi ɓe yetto ma ɗa yennude wonɓe ɓen julde. Aaya on ko faalaa en yewtude. Goɗɗo o waawataa wonde neɗɗo moƴƴo, ɗigguɗo, aadee mo jikku, si wonaa humondiral ngal e Joomi maa ngal moƴƴa. Humondiral ngal e yimɓe ɓen moƴƴa. Humondiral ngal e tagu yaasi ngun moƴƴa. Alla no lanndi ma yo hakkunde mon moƴƴu. Alla no lanndi ma yo hakkunde maa e yimɓe ɓen yo moƴƴu. Alla no lanndi ma yo hakkunde maa e bareeru maa ndun yo moƴƴu. Alla no lanndi ma yo hakkunde maa e leggal ngal ka dambugal maa, leemuney kin ka ngeru, yo hakkunde mon moƴƴu. Ko ɗun on aaya ɗoo woni soggude. Hannde hiɗen hattonjini yiltitagol e diina men kan. Buy si wi'ino yiltoto e Qur'aana e Sunna, wonde ko ko Qur'aana on tigi woni kon e yeetaade en, "Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibalal mashriqi wal maghribi." Ko soggodi aaya on. Lislaamu hannde si en yiltitoto e makko, en yiltitoto ka makko e hella dewal. Wuritoode, nii nii wota maapano julɓe ɓen e dewal. Maapano julɓe ɓen e ko wi'etee kon huuwondiral. Ko ɗun ɗoo waasiraɗen hannde. Juulugol ngol, walillahil hamdu, buy no wakkili. Hoorugol ngol, buy hino wakkili. Zakkugol ngol, seeɗaaɓe no wakkili. Hajjugol ngol, buy hino wakkili. Si on ndaarii, on taway arkaanul islaamil khams, hiɗe lutti. Ko ɗun diina lislaamu kan, ka yonnitoraali ko wi'etee kon arkaanul islaamil khams. O waɗani hen ɗun kadi arkaanul iimaan. So on ƴettii laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, hiɗo waawi naadude arkaanul iimaan e nder laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Ɗon ko gomɗinal. Gomɗingol reweteeɗo alaa si wonaa Allah, gomɗinal Nelaaɗo ko goonga, hiɗa waawi naadude nder ton arkaanul iimaan. Kono hino waawi wirnitaade ko wi'eten kon, "Wa bil qadari khayrihi wa sharrihi." Hino waawi wirnaade nder ton arkaanul ihsaan. Si a ƴetti ka gomɗinal, ko honɗum? La ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah yonii ma. Kono hiɗa waawi gomɗinde piiji goo wirna ma. Hiɗa waawi juulde. Hiɗa waawi zakkude. Hiɗa waawi hoorude. Hiɗa waawi waɗde ɗin ɗon piiji fow. Kono si en ƴetti arkaanul ihsaan, wa hiya an ta'buda Allaha ka annaka tarah, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ɗoo ko moƴƴingol. Ɗoo ko moƴƴingol. Ko ɗum waɗi e nder diina Lislaam kan. Mi tanjini ɗum. No nanaade? No, no moƴƴi. Jazakumullah khair. Idan, si en ƴetti diina Lislaam kan, hiɗen mari ko wi'etee kon al muamalat. Hiɗen mari ko wi'etee kon al ibadat. Hiɗen mari ko wi'etee kon dewe ɗen. Hiɗen mari ko wi'etee kon huuwondiral ngal. Buy e men non hannde, ko dewe ɗen ƴetti ka diina Lislaam. Dewe ɗen tun, si ɗe ƴettaama diina Lislaam, diina ka jogiɗaa kan ko feccere. Hino waawa hannde culture mo heɓuɗen on, senndindirgol diina e politik. Ko huunde arande en e juuɗe portooɓe ɓen. Hannde julɓe buy, ko ɓe darotoo, ko ɓe yettawta jillindir diina e politik. Wonde to haray ko hunjiiɓe hay Alqur'aana. Diina ka jogiɗen kan hannde, en alaa yi'itaade e nder makka. Ko ko oya woni kon wowlude wonɗen ndaarude e nder makka. Diina porto kan ɗoo, diina katoliki kan, christianisme ko fewndi ɗoo kon hannde, ko sifa kan diina Lislaam fayda jogitiɗen. Hinaa diina giral aranal ngal. Chrétien ɓe ɓen kadi, si a lanndike ɓe ɗewa hannde, hinaa diina siècle arano ɓe jogii. Ko diina heɓɓitanooka kan 4e siècle. Fewndo ko wi'etee kon al aqidatu at tathlith, la trinité naada e makka. Ka Lislaam, en waawaa senndindirde arugol ka juulirde juula e ƴettugol hayre fiɗa bariiru, en waawaa senndindirgol ɗum. En waawaa senndindirgol miɗo gollude e nokku waqtu fukkirtaa lan e nder ka mi woni kon ton. Si mi defiray, mi defiray beere. En waawaa senndindirde ɗin ɗon piiji ɗiɗi. Ka diina Lislaam, en waawaa senndindirde yoɓugol hajju e yoɓugol 100 francs mo mi ɲawli on. En waawaa senndindirde ɗin. Ka diina Lislaam, en waawaa senndindirgol ɲammingol miskiino ɓaa o mara e yohugol darnugol juulirde. Ka Lislaam ɗiɗo ɗi seeɗa. Lislaam men on himo janni en nokku ngootu. Goɗɗo naati aljanna sabu rawaandu. E nder on hadiise on janngii mo. Hino winndi nder ton o juuluno. Hino winndi nder ton o sakkuno. Hino winndi nder ton o wi'ino la ilaha illallah. Alla toɗɗori wondema ko naadi mo, Nelaaɗo toɗɗi ka hadiise ko naadi mo aljanna ko huunde bet. Ko o naadi, ko o ƴetti kon bareeru ndun, o okkori ndu ndiyam. Ko ɗo wi'etee hada allazi yusamma ruhul Islam. Ko ɗum ɗo wi'etee diina kan. E nder on hadiise, en waawataa faamude wo oya hari alaa juulude. Naa ɗum winndii nder ton. En waawataa faamude nder ton hari o alaa zakkude. Kono Alla holli, Nelaaɗo holli en ɗoo, dankagol rawaandu hino yoni ko naada goɗɗo lislaamu, aljanna ka diina lislaam. Hadiise on holli en lorrugol ñaariiru hino waawi wonde sabu yo goɗɗo naatu yiite. No woodi ɗate buy naatirɗe yiite. Miijitee ɗoo hannde, si goɗɗo e men yi'i goɗɗo no ƴetti hayre no fiɗi bareeru. E si paykun maa kun salike juulugol fanaa, ko honto e mun hulanta mo naatugol yiite? Ne ko jamaa. Ɗoo goy ko en yewtudu, hinaa min tun jooɗi. Ko honto hulanɗaa mo? Awa hadiise on holli en, goɗɗo no waawi juulude, goɗɗo hino waawi hoorude, mo waawi yaade Makka. Ñande goo o tawoya hoore makko ka yiite, yo Alla dandu an danda lan. Hara problème makko on fow, ko ñaaruiru ndu o lorri, ko ndun naɓi mo ka yiite. Si tawii goɗɗo no waawi naatude yiite fii bareeru, on, ko honɗun woni sabu hara wonɗo lorrude jamaa fow? Ne ko jamaa. Awa, diina lislaamu kan ka waawaa timmude si wonaa mo kala e me'en annda. Si o ƴawii ka métro, himo waawi naatude aljanna, himo waawi naatude to yiite. Hinaa ka juulirde tun hono aljanna heɓotoo maa yiite. Wonde ko yimɓe ɓe huuwondirta ɓen. Ka golle maa hawrondiraa ton e neɗɗo tawata hinaa julɗo. Tawata no gasa himo komiɗi, janfoɗaa mo. Ko ɗon heɓortoɗaa. Hay si tawii ka golle ton, hiɗa rewde Alla. No woodi ɗoo buy ɓe woɓɓe mantorta ka golle maɓɓe. Wonde maa si ɓe yehii ton, kamɓe ɓe juulay dey, haa hannde mi fukkaali waktu ka golle am. Kono si tawii a winndoyay moƴƴi. Awa, musiɓɓe tedduɓe, ko ɗum ɗon mi faalaa en yewtude e nder oo bayaana men ɗoo. Naane mi yeetike on ka lislaam, ardiiɗo on, hinaa yo o senndindir ka juulirde e ka palais makko. An julaajo on, hinaa yo a senndindir boutique maa on e ka honɗun? Juulirde. An chauffeurjo on, hinaa yo a senndindir oto maa on e ka juulirde. Ka lislaam en maraa nokkuure ka wi'eten Alla alaa ɗon. Wano nanirte, na ɗo hinaa ka juulirde koy. Ka lislaam, jikku lanndaaɗo on ka juulirde ko on lanndaa ka ɗate cele. Jikku lanndaaɗo on ka bolondaa, ko on lanndaa ka boli. Fii kala hannde hiɗen yawitii ɗin piiji. Nano on nanno Imaamu Shaafi'i, ɓe maaki Suuratul Asri tun yonanii jamaa on ka. Imaamu Shaafi'i maaki, wo kamɓe si ɓe ño'ayno goɗɗo, hombo ɓe ño'ayno? Wallee lan, haray na min addi ɗum ɗon. Hombo? Neene maɓɓe. Fii honɗun? Wo si ɓe nanngoyaama ñande darngal, wo hara baraaji ɗin ɓe ɗuytantee ɗin ko neene maɓɓe ɓeydantee. Imaamu Shaafi'i winnduɗo defte. Imaamu Shaafi'i ronaaɗo ganndal. Imaamu Shaafi'i hooraynooɗo. Imaamu Shaafi'i zakkaynooɗo, yahaynooɗo hajju. Imaamu Shaafi'i duuɓi guluuje, hiɗen janngude defte maɓɓe. Ɓen hino huli ño'ugol goɗɗo yaha yiite. Imaamu Shaafi'i ko maapii ɗon ko ronkugol juulugol nun ka suudu, maa ka golle. Golle maɓɓe ɗen ko Alqur'aana, golle maɓɓe ɗen ko hadiise. Kono hiɓe maapii, wota ɓe ño'u goɗɗo, tawata ko to ɓe yaarata. Enen non buy e men ko mantorta ko wonde ma hino waawi lorrugol. Généraljo men ko mantorta, ko himo waawi ƴettude oto makko on ara sens interdit, o waɗa ngurndanji yimɓe ɓen e nambara. Hooreejo association men ko mantorta. Jamaa on fof hino waawi haltude fotta, o inna laattaako, laattaako. Buy e men ko mantorta, si mi tawaaka toon laattaako. Buy e men ko anndorta hino gayna, Hinaa wallugol yimɓe ɓen ɓe yaaru yeeso. Ko hollugol yimɓe ɓen no waawi fallugol. Mentalité africain on, 80% ko no wayi, wayi. Sa tawi en ka boutique, sa tawi en ka association, sa tawi en ka juulirde, sa tawi en ka laami ɗen. Ko ɗum mantorte. Buy e mum doole mum ɗe naɓirta yimɓe ɓe yeeso. Awa musiɓɓe tedduɓe, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa, ko wi'etee jikku moƴƴo, ko waawugol huuwondirgol e yimɓe ɓen no ɓe yiɗiri non. Ya ono, ko waawugol huuwondirgol e yimɓe ɓen no yiɗuɗaa non yo ɓe huuwondir e maa. Ko ɗum wi'etee jikku moƴƴo. Hiɗa yiɗi yo yimɓe ɓen hersin hakkunde yimɓe ɓen? Si a inni, anndu ɗum ko jikku moƴƴo. Hiɗa yiɗi ñaamaneede mbuuɗi? Hii, anndu ɗum ko jikku moƴƴo. Sa fotti e goɗɗo ñaama mo. Ko kala ko tawɗaa, kun ɗoo piihu. Kun a yiɗaa yaa waɗe kun, ko kun wi'etee jikku moƴƴo. Ko anndirton mentalité men on woni mentalité diina senngo. A nanay ɗoo goɗɗo no ara ɗoo. O noddataa karamoko, o noddataa imaamu, o ara ɗoo ɓe werna mo ɗoo e suudu. O wona ɗoo duuɓi 3, himo faggee, himo ñamminee. Ñande goo si goɗɗo arii sonnette ka makko, inni haray Croix Rouge on no ari ɗoo, hiɓe toraade ɗoo fii sabilil on, no fii wallugol yimɓe ɓen. Ɓe ƴetta téléphone maɓɓe koy. Oustaz Mamadou Alpha Liège, enen no dagii ko ƴetta mbuuɗi maa ɗin jonna keefeero? Jamaa, a arii Croix Rouge ñawndii ma hitaande duuɓi 2, a yoɓaali mbuuɗu. A yii ɓen ka dambugal ma. Ɗum no hewti noddugol Oustaz Kari si no dagii? An hino dagii yo ɓe ñammine, ɓe werne. An on jooni si tawii, si hewti ko maa kon ittu mbuuɗi maa ɗin, ɗon ko bee Bukhari e Muslim jannge, dara si dagoto. No woodi mentalitéji men goo, ɗiɗi ɗumanna. Ɗee juulirɗe capaɗe naatite. Si ko mi yi'i, buy e me'en kala moƴƴere wonde nder ton ɓe yaada e mayre. Si ɓeya inni 5 heures o hino ɗaa fii suumaye on, ko ɗon nanta fatuwaaji ɗin. Min mi ƴettataa mbuuɗi am mi jonna capa. Kono ko après ñaamugol plat harira capa e suumaye. Ka jamaa wonde eɗen hatonjini yiltitagol e hoore ɓe. Min mi nanira ɗum jamaa men ɗo buy. Min mi ƴettataa mbuuɗi am mi jonna capa. Kono hiɗa waawi arde e juulirde. Salligora ndiyan capa. Ɗum ɗo ko wonde wolde ko hakkunde men. Ka sunna kati maɓɓe, sadaka maɓɓe, an kun maa kun, si kun yaltay Bukhari janngete, Muslim janngete. Ko ɗum woni noone e haajuuji men. Si en ƴetti Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki hadiise mo hunji ɗen, "Ittaqillaha haythuma kunta. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." Hulu Allah, yoni diina. A hatonjinaa feƴƴinaneede ɗo. Kono Nelaaɗo ɓeydi konnguɗi. Hulu Allah nokku kala ka wonɗaa. O holli diina Lislaam kan ka mara wi'ugol ɗon ɗo hinaa ka juulirde wonde. Enen wonde en tumbondire masala diina yalta. Goɗɗo goo wowla ino naafi ka Lislaam. Goɗɗo waawaa wonde ka hoore leydi ɗo, maa e planète goo, si wonaa kala piihun kun o waɗi, Lislaamu jonnay ñaawoore e makko. A waawaa wi'ude nii ni ko politique min mi wowli Lislaamu tawaaka ton. Non. A waawataa wi'ude nii ni ko économie Lislaamu tawaaka. Allah on, Nelaaɗo maaki, hulu Allah nokku kala ka wonɗaa. Neene Aisha maaki, hino jeyaa e ko hawnii e kaa ɗoo diina, ka accaali hay e huunde. Hay si goɗɗo hino seppude, kinun paɗal makko taƴi, hino woodi ko o haani wi'ugol ka? Honɗum? Wallitee lan. Na min tun koy addori hannde e Bukhari Muslim ɗo en fow. Miɗo yiɗi interactif. Ii, si kinun paɗal goɗɗo taƴi, koy nun haani wi'ugol? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hara ko kinun paɗal. Si goɗɗo no naatude ka hurgo, hino woodi ko o haalata. Si mo yaltude, hino woodi ko o haalata. Si tawno ko porto ɓe yiiranoo ɗum, harayno hannde ɗum no ƴetta pinal. Si tawno no woodunoo ko portoojo wowlata, so o naata ka hurgo o yalta. Ɗoo nii kala mo fottuɗaa. Ko honno bon appétit wi'erte e Pular? Hein? Ka, si tawno hara porto ɓen, no woodunoo ko portoojo wi'ata. Si o naata ka hurgo e si o yalta, hanno si a wowlino ɗum hannde ɓe nayno ɗa fini. Diina Lislaam kan ko diina ka accaali hay e huunde. E nder hadiise on, wo wondu e yimɓe ɓen, hulu Alla nokku kala ka wonɗaa. Diina christianisme kan, ko ɗoo ka seedi e diina Lislaam kan. Diina Lislaam on, lanɗo on, so woni ka palais makko, deftere Alqur'aana nden fof no fewti. Si o woni ka laamateeri makko, deftere Alla nden no fewti mo. Si o ari ka juulirde, ko ñaawoore juula e ɓen nder ton o ñaawetee. En maraa ko wi'eten ɗum ɗoo ko laamu, ɗum ɗoo ko économie, ɗum ɗoo ko jikku. Udkhulu fi silmi kaffa. Naatee e nder kisal ngal, e nder diina Lislaamu kan, on denndaangal. A waawaa wonde e nokkuure, inna ɗoo hinaa fii diina arɗen ɗoo. Non. Ka mi woni ɗoo, Lislaamu ñaaway lan ɗoo. Si mi ƴawii ka train, Islaam no nder ton. Si mi mutii ka nder leydi, mi yehii yungugol liƴƴi, Lislaam no nder ton. Porto ɓen ko ɗoo ɓe etii Révolution française on. Ɓe etii, ɓe feppiti ko wi'etee kon peɗaali diina kan ko ɓe jogii kon ɗoo. Ɓe wi'i, si en waaway yaarde yeeso, ko bee senndindiren diina e honɗun? E aduna, maa ko wi'etee kon politique, ko ɗun wi'etee la laïcité. Ɓe wi'i wo si en yittitike e Linjiilaare nden, wo ko wi'aa ton, "Da'a li Kaysar ma li Kaysar, wa da'a lillahi ma lillah." Donne à César ce qui appartient à César, donne à Dieu ce qui appartient à Dieu. Haajuuji ɗin no sennda. Ino woodi Kaysar, César, ko lanɗo on Europe non on se. O opération mo nan ton inneteeɗo césarienne, ko kanko atta waɗeede mo, ko ɗun o innitiraa on ɗon. Hari ko kanko laamino. Ɓe wi'i wo hino winndi nder ton, Annabi Iisaa ko fii diina pet fewtano aduna, hari ko César woni ton. En haanaa jillindirgol. Ɓe inni jonnen lanɗo on ko o hanndi kon, impôji ɗin, ko lanɗo jonnetee. Jonnen Alla ko o hanndi kon. Ittande ma e tenen haa e juma, ko César jeyi, ko lanɗo on jonnitetee ɗun ɗon. Asewe e alatti, yahen ɗaɓɓitoyen Alla ka nder église. Diina maɓɓe kan ka woni sabu ɓe yiltitori ɓaawo. Enen julɓe ɓen, fewndo jogiɗen diina kan, ka woni sabu yaarɗen yeeso. Kono diina ko jogiɗen kon hannde, ko ko ɓuri kon, yaafoɗon lan non, miɗo felliti. Association men on ko Ahlu Sunnati wal Jamaati wi'etee. En fof hiɗen yiɗi innugol Ahlu Sunnati wal Jamaa ka. Kono lislaamu wonɗo on dogude hannde e hoore leydi ndin, ko lislaamu wonɗo laƴude. Lislaamu timmuɗo on nii nii, ko wonɗo on ka defte. Lislaamu waawataa timmude hinaa kanko fewjata fii économie. O waawataa timmude hinaa kanko fewjata fii politique. O waawataa timmude himo naada ka nder juulirde maa ka église. Mi alaa yaltande ɗoo e qissa ko wi'etee kon Moyen Âge e ko sansi kon. Yo yonu on tun, julɓe ɓen, ɓe heɓude gandiɗuɓe, njanɗuɓe woo, ɓaa lislaam on ari. Hannde e yiltitor ɓaawo woo, ɓaa o lislaam ɗoo yuppitike. Min no welan mi moƴƴa nanugol goɗɗo yiltitoɗen wa sahaaba ɓen, yiltitoɗen wa yimɓe aranɓe ɓen. Kono non hara ko en yiltitor honɗun? Gannde ɗen e jikkuuji ɗin e mbaadi ndin. L'islam, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki e hadiise. Hadiise on, buy e men ɗoo janngi mo firi, buy e men feƴƴiri e mo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq." Min, ko mi nuliraa ko fii yo mi timmin jikkuuji moƴƴi. Nelaaɗo maakano ɗon, koy no ɓuri mawnde ka diina l'islam? Ne ko jama. Koy no ɓuri mawnde ka diina l'islam? Koy no goɗɗo attete ñaawitireede ñande dangal? Julde nden ka? Nelaaɗo maakali ɗoo, min ko mi nuliraa ko fii juulugol. Nelaaɗo maakali min ko mi nuliraa ko fii yo Allah rewe. Nelaaɗo faayaaka. Aaya arɗo on Zariyat. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Kono o hadiise ɗoo, o hawtiti ɗiɗo piiji fop. O wi'i, "Innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq." Ko mi nuliraa ko yo mi timmin jikkuuji moƴƴi. Wa'i wa si juulugol ngol ko jikku moƴƴo. Wa'i hajjugol ko jikku moƴƴo. Allah on daali ka Qur'an makko, o naane ko mi janngani on kon. Mi addana on aayeeje, faamo wondema jikku moƴƴo, ko ɗum wiyetee diina l'islam. Luqmaani wi'i, "Ya bunayya, aqimi sola, wa'mur bil ma'ruf, wanha anil munkar, wasbir ala ma asabak, inna dhalika min azmil umur." O wasiyaani ɓiɗɗo makko, ko an yo geɗal an ñinnu julde. Yamir ko anndaa, haɗu ko boni, muññoɗaa e ko heɓu maa kon, ko pellet ɗum hino jeyaa e fiyakuuji mawɗi. Wattoy laaya. Nelaaɗo maaki ko mi nuliraa ko timmingol, o yamiri ɓiɗɗo makko on juulugol. O yamiri ɓiɗɗo makko on yamirgol ko moƴƴi. Ko wondema an geɗal an, si mi innii ma heɓugol jikku moƴƴo, hinaa wondema ko yaa luttu tun a mankataa ka juulirde dey, kawtal maa ngal fowtaaki fii maa. Haɗu ko boni. Yamiraa, muññoɗaa e ko heɓa e maa ko. O wi'i ɗun hino jeyaa e fiyakuuji mawɗi. Mi janngana on aaya goo kadi. Allah on daali, "Alladhina in makkannahum fil ard aqamu ssalah wa atu zaka wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar wa lillahi aqibatul umur." Hey, ko ɓen ɓe tawata si men weeɓinanii ɓe ka hoore leydi, ɓe ñinnay julde. Lukmaan inni ɓiɗɗo mum o hendu, ñinnu julde. Wo ɓe ittay asakal, zakka. Ñinnugol julde ko huuwondiral maa e Allah. Ittugol zakka ko huuwondiral maa e yimɓe ɓen. Fii kala ɗoftagol Allah no e nder mum. Ndaaree yimɓe jonnetee ɓen zakka. Ɓe njeetato non. Mo kala e maɓɓe haray hiɗa moƴƴi e mum. Ndaaree ɓe ɓe fop. Goɗɗo e men no waawi wonde ɗo himo moƴƴi. O juulay e hoore. O haɗataa bone. O yamirtaa. Ɓen no woodi hakkunde men. Ko ɓen ɓurɗen yiɗude. Ko ɓen ɓurɗen yiɗude. Ko wi'etee ko as-salih wal muslih. No woodi aadee moƴƴuɗo, ko hoore makko pet. Si a woni hakkunde yimɓe ɓen, ko hay bonɓe ɓen fof ina yiɗa moƴƴi. Ɗum ko neɗɗo, o aray o juula, o hooray. So a tawii hiɗa pirda e goɗɗo, o feƴƴay o yaha. Si kawtal bonike e makko, ɓe anndataa himo boni. So yii goɗɗo no piya goɗɗo, o reway ɗatal ngal to o feƴƴa. Si ɓen ɗon fof ina, on ko muumini Allah non. Ka Nelaaɗo adi Lislaam arde, Nelaaɗo hari ko non wa'iri. Heeferɓe ɓen fof ini ɓe hen ɗum. Ami, holniiɗo. Ñande Nelaaɗo arno changugol société on, ɓe fof no ɓe darno, ɓe ni o majnunun ko feetuɗo. Kaahinun ko mbileejo, on no kaahinun ko ndure, saahirun ko ɗuma. Ɗo Nelaaɗo iwi e moƴƴo, ɓe arti moƴƴinoowo. e nder sociétéji ɗin fof. Si a wonii neɗɗo mo haɗataa bone, haɗataa, yamirtaa, haɗataa, fayna e ɓe no ɓutti. Ɓe maraa problème. No wayi si sonna ma fewti jama fof ina min moodi a maraa problème. Hara a heɓi problème. Hein? Min nan non yo waɗan kadi sonnaaɓe nde problème ji. Parce que onon kadi, ɗen anndi ɗum ɗo. Ko wonde wi'ude, jamaa on, ko ɓe yiɗi, ko accooɓe ka ɓe ɗaanii ɗon. Aaya on kadi wi'i hen ɗum, ɓe tottay asaka, ɓe yamira ko moƴƴi, ɓe haɗa ko boni. Allah on daali fiyaake on ko kanko woodani. Sen ƴetti kadi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki, "Al birru husnul khuluq." Ko wi'etee kon ɗiggugol, moƴƴugol, ko e jikku maa o moƴƴu. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, nokkeeli buy ɓe yeeti en ko ɓurɗo on moƴƴude e mo'on, teddude ka an, ko ɓurɗo on moƴƴude ka honɗun? Ka ɓeynguure mu'un. Ko ɗun ɗon, musiɓɓe, ka diina Lislaam. Nii nii, ka diina ka jogiɗen. En waawaa senndindirgol hakkunde maɓɓe maggal dewal e huuwondirgol e yimɓe ɓen. Hiɗa mari ko wi'etee kon humondire tati, relationji tati. Huuwondiral men ngal e Alla, huuwondiral men ngal e yimɓe ɓen, huuwondiral men ngal e tagu yaasiwu ngun, environnement on. Ɗii ɗoo tati, si ɗi timmaali, dewal timmataa. Haray musiɗɗo, haray neɗɗo on timmaa. Ko ɗun ɗoo waɗi Umar bun Abdul Aziz, ɓaa o jonnaama laamu ngun, o jooɗii o fesi. Ɓe lanndii mo ko honɗun o fesani. Wo yimɓe jonneteeɓe ɓen laamu fof paray no welti. Umar bun Abdul Aziz wi'i, hannde kullun si heɓii masiibo ka buruure, Alla lannditoyto lan ɗun ɲande darngal. Kullun buruure. Enen hannde hiɗen mari lamɓe mantotooɓe. Wonde ma e si yimɓe ɓe waraama, waranooma kadi e leyɗe goo, hatta sariyaaji ɗin hino feƴƴude ton. Hiɗen e jamaanu sattungu. Jamaanu Lislaamu e demokrasi haanaa wonde foto, no haani wonde jikku. Ko ɗun, musiɓɓe, ko raɓɓiɗi kon mi waawataa en kontande ɗoo fow. Mo no faalaa jikku moƴƴo ka Alqur'aana, yo ɗaɓɓita Suuratu Luqmaan. O jannga wasiyee Luqmaan on e fee ɓiɗɗo makko. Mo no faalaa janngude heɓa jikku moƴƴo ka Qur'aana, yo o yiltito e Suuratul Hujuraat. Al Wasaya Tisa, les neuf commandements de Dieu. Ɗo anndi no woodi les 10 commandements de Dieu ka Suuratul Hujuraat, on taway toɓɓe jeenay. Si a faalaama wonde neɗɗo moƴƴo, moƴƴuɗo jikku, julɗo haqqan, yo jannga Suuratul Hujuraat. Toɓɓe jeenay, on tigi heɓay ko haani kon ɗumannaade. Ko raɓɓiɗi kon, Nelaaɗo, fewndo ɓe feƴƴinta. Ɓaawo nii ɓe fiɗaama kural mayde. Hiɓe wondunoo ɗon e Ma'aaz bun Jabal. Eɗen anndi ko kurkaninooɗo Nulaaɗo. Mawɓe makko ɓen aranno mo fii yo ɓe yaadu e makko. O inni o suɓike Nulaaɗo. Nelaaɗo maaki, enen ɗiɗo ko ka aljanna. A suɓike lan. Nelaaɗo ko ɓe sakkitii mo wi'ude, ko ɓe sakkitinoo mo yewtude. Ɓe maaki, Ma'aaz, mi yamirii ma jikku moƴƴo. Ko ɗun ɓe wi'unoo. Musiɓɓe tedduɓe, si ɗe wowde fii jikku moƴƴo, ko yo jikku maa moƴƴo wonu ka ɓeynguure maa. Ko e jikku maa moƴƴo on wonu si hiɗa gollidude e himo naa e julɗotoode. Si en ƴetti wano ka Alqur'aana, kawtalɓe ɓen. Kawtalɓe ɓen hiɗa yamira nooneeji e kawtal. Goɗɗo si tawi on kafidaa diina, on musiɗɗiraa enɗam. Alla hino yamir ma yaa jonnite mo haqqee kawtal. Ɗun yoni jikku. musiɓɓe tedduɓe, so on tigi faalaama heɓude jikku, ko yo o rutto ka Allahu subhanahu wa ta'ala. On tigi o ɗuɗɗina du'a. Ko wano non kadi sellintingol aqiida mun on. En arata waɗen ɗo hannde, wano organisationji ɗin faala en hannde faaminde ko wi'etee kon diina. On dit c'est la foi. L'islam, c'est la foi et les actes. A waawataa wonde julɗo fii tun hiɗa moƴƴi e yimɓe ɓen. Si en nani ɗoo moƴƴugol jikku ko faandiɗen ɗoo kon, ko tawata on tigi hino jokki dewal, hino huuwondirde e yimɓe ɓen. A yi'ay ɗoo hannde, si a ari a ɲamminii Belgique fop, a gomɗinaa Alla, ɲande darngal hollaa hiɗa mari jikku moƴƴo. Wata en jillindir muraaɗi. En alaa wowlude ɗoo fii jikku moƴƴo, ko wondema ko yo on tigi hannde kadi ittu sadaka, wallita tampuɓe, o juulataa subaka. Naa ɗun faandiɗen. Ko faandiɗen fii kala hiɗen rewde Alla, kono non enen e piiji ɗi wonɗen huuwondirde ɗin, huuwondiren e no moƴƴiri. Yimɓe buy hannde hino ƴetti ko wi'etee moƴƴugol ko l'humanisme. Hannde on aqiida ari. No woodi ɗoo yimɓe buy ko ɓe mantorta kamɓe ɓe maraa diina. Diina maɓɓe kan ko l'humanisme. Ɗun hinaa diina. Fii hiɗa moƴƴagol ɗoo goɗɗo, ɗun dandoytaa ma ɲande darngal. Alla on daali, "Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an manthura." Men ardini e ko ɓe golli kon e golleeji, men waɗi ɗun mbullaydi. Ko moƴƴugol jikku maa on, ko yo taw hino humondiri e gomɗinal. Ko yo taw hino woodi ka mahiɗaa. Ko ɗun ɗoo waɗetee diina Lislaamu selluka kan. Sellantaa en arɗo ɗoo nodden tun yimɓe ɓen ɗoo, sabooten ɓe arooɓe ka juulirɗe. Innen si goɗɗo alaa bonnude goɗɗo, haray kanko ɓuri moƴƴude. Yimɓe buy a nanay ɗoo no eɓɓindira wonde aaden tawata himo juula, o moƴƴaaki e yimɓe ɓen. E goɗɗo mo juulataa, himo moƴƴi e yimɓe ɓen. Ɗin piiji ɗi eɓɓindirtaake. Ko Alla lanndii en, ko yo en juulu rewen mo. O lanndii en yo en moƴƴo e bani Aadama. O lanndii en yo en moƴƴo e kulle ɗen. Diina Lislaam men kan hinaa diina mayinkinaare. Ko mi sakkitorta Nelaaɗo maaki, sallallahu alayhi wa sallam. On hadiise ɗon, a jinday ɗo haa ronka, a ɗuuɗaa mo nanirde ceernoojo. A ɗuuɗaa mo nanirde ceernoojo. Kono wakkilaare ko e makko hatti. Hollugol diina Lislaamu on ko diina hanki e hannde e janngo, ko e on hadiise hatti. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, si tawii darngal ngal hino daraade, hombo wallitotoo lan? Hara goɗɗum no e junngo goɗɗo e mo. Ɓeeti ko hadiise mo ɓuraaka wowle. Naam. Ha. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Aayeeje buy no yewti fii darngal ka. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, si tawii darngal ngal no daraade, goɗɗo e mon hino jogii puɗulol, yo o tutu ngol. O diina Lislaam o jokkuɗen. Faamu ceernoojo ko feere, diina Lislaam on ko feere. Ka diina Lislaam ka jokkuɗen, si en faamuno ka, en waawaa wonde ɓaawo portoojo. Hay o technologie. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, si darngal ngal no daraade, goɗɗo e mon hino jogii puɗulol, yo o tutu ngol. Hannde ko portooɓe woni en noddude. Aawee leɗɗe, wota Sahara naatu ka mon. Ko kamɓe woni yeeso ɗum ɗo. Ko kamɓe woni wi'ude protéger environnement on. Enen hiɗen waɗi ɗum hinaa golle men. Ko pinal portono. Musiɓɓe, ƴettu on ɗon hadiise, inna ko kanko tigi mo protéger environnement on. Ƴettu on hadiise, wi'a wondema lislaamu on hinaa lislaamu hoykinkinaare, lislaamu sadaka. Ɓurɗo moƴƴude e men on hannde ko addanteeɗo ñiiri ka juulirde, o waala juulugol, o soƴƴa. Ka, ɗee juulirɗe men ɗo, ɗee ɗo wonɗen darude ɗo, e laaɓondire woni koy. Yaafo. Ɗee juulirɗe men ɗo, si luttuno tun, hara ko ƴetta e ɓen CPS, ɗe daroto. Accano lan hakke. Ɗo mi mettinanay woɓɓe. Si luttuno tun, ɓe yahay ɓe. Ko ɓe yahooɓe ka golle ɗo golla. Wonde yi'en ɓe ko yimɓe puyɓe, si en tumbondire ko ɓe ɓurata ittude. Min e ɗi bayanaaji an ɗi fof miɗo wakkili, miɗo mari anniye goɗɗo. Kono ko henno mi jonnata. Ko holli lislaamu on hinaa lislaamu wondema ko si a hoykinkinike, si a ƴettii sadaka, ko a woni muumini on. Nelaaɗo maaki, "Al mu'minul qawiyyu khayrun wa ahabbu ila Allahi min al mu'mini da'if." Gomɗinɗo kelɗuɗo hino moƴƴi ɓuri gomɗinɗo lo'uɗo. Julɗo hakkunde men e men ɗo, aroowo juula, himo jangi électricité, o yahay o golla. Himo ɓuri hunjiiɗo ɗo juzu amma, no ka sera juulirde, ko goɗɗo on mo okkorta ñaamete. Miɗo mari non dalil, no metti nanugol. Dalil on ko honɗun? Seydina Umar ar tawno goɗɗo ka juulirde. Ko Seydina Umar, ɗun on hiɗon anndi no woodi ka mi ɓaari. Seydina Umar ari tawi mo ton. Ɓe wi'i, "Ene, ko honɗun jokkuɗaa ɗo?" Wo Seydina Umar, min jemma on ɗo fof mi waalay naafugol. Ñallal ngal fof mi ñallay hoorugol e janngugol Alqur'aana. Seydina Umar ɓaayi ɓe faami diina kan. Ɓe wi'i, "Ko hombo on ma okkorde ñaametee?" O inni, "O aa, ko ɓiɗɗo bandiraawo am." Seydina Umar tappi mo, memu ka yaasi on no ɓurma moƴƴude. Hiɗen e saa'i, ɗo buy no ndaarude la. En haanaa ƴettugol ɓee sukaaɓe me'en, waɗugol ɓe yimɓe sera. Ko honɗun woni ɗun? Ko yaa ƴettu sagata, hunjinaa mo ɗo Alqur'aana, waɗaa mo sera société o. Hannde non ko ɗun ɗun no heewi. Ƴettaa ɗo Alqur'aana, hunjinaa ɗo sagata. A jannataa mo lekkol, ganndal muutingal, o janngataa diina ko muuti, o lutta e nawdugol Alqur'aanaare nden hitaande nden fow. O wona honɗun? Neɗɗo mo wonaa actif ka société. Seydina Ali maaki, "Rubbu awladakum li zamanihim." Ne'ee ɓiɓɓe mon ɓen fii zamaanu maɓɓe ngun. Ko honɗun woni ɗun? Ko yaa heɓu ɓiɗɗo, hunjinaa mo Alqur'aana, naɓaa mo lekkol, hara himo waawi defandude cause. Hannde ka men, enen société men, kala jannaaɗo ɗo Arabu, ko noon e créyugol chômage. Ko min wowli, ko mi responsable haala an kan kadi. Janngugol men diina, hatta ko tawata har on ndin waawi wonde aaden kalifiiɗo e golle goo. Imaamu on, jullugol fanaa e alansara, hatta waɗa menuiserie, hatta waɗa mécanique, hatta waawude wona responsable defandugol. Hinaa en ƴettu yimɓe ɓen, hollen ɓe société on ko feere, diina l'islam ko feere. Si changement waɗay ka leyɗe me'en, ko bee wuuren e majje. Hannde hannde constitution Lagine on, constitution kiɗɗo on hino winndinoo wonndema si tawii goɗɗo o alaa baaba wonɗo e mariage, o ronataa. Constitution keso on, hay si mariage alaa, on tigi ronay. Hiɗen mari yimɓe buy jannguɓe diina, kono hay janngugol français hittaaɓe. Ɓe anndaa ko woni ka constitution. On wonay e nder, ko ɗum wiyetee wongol état e nder état. Hiɗo moƴƴini groupe, inni mo Ahlu Sunna. On ɗon o anndaa ko feƴƴata ka gouvernement fus. Mali, oya tuma ɗo. Ɓaa ɓe addi système jannugol paykoy koy, ko honno wondirte e nder suudu, ka nder suudu. Lero yoni. Ko ɗum won ɓe si. Ok, mi on mi gaynay ɗo. Ok. Min kadi, inchallah, mi gaynay ɗo. Ko hennu ko société civile maɓɓe on immi darti imaamu ɓen, o anndi imaamu Diko ka, o mooɓi yimɓe ɓe wondema paykoy koy wota janne ko honno yimɓe wonirta ka nder suudu hakkunde gorko e debbo e ɗin ɗon duuɓi. Société civile on immi dari. Awa hiɗen e nder sociétéji, hinaa yo en jaɓu wuurugol Afrique, hara ko nationalité français sabbiɗen. Hinaa en jaɓu wuurugol ka leydi men Guinée, en fow ko nationalité saoudi maruɗen. Ko en jaɓu wonen ka leydi men, wonen actif, janngen gannde fewndiiɗe ɗen, janngen diina l'islam. Al mu'minul qawiyyu khayrun wa ahabbu ila Allahi min al mu'minil min ad da'if. Alla sakkaaki ma ya janngu ɗiya haalaaji. Alla sakkaaki ma ya wonu julɗo, wona actif. Wonɗo actif on no hannde ko on tigi woni ka changement o wonata ɗon. Haray ko ɗum non mi toroto jamaa on, wota en senndindir aduna e laahara. Allahu on daali, "Wabtaghi fima ataka Allahu dara al akhira, wala tansa nasibaka min ad-dunya, wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk." Ɗaɓɓir ko Allahu on okkir ma kon e neemaaji saare laahara. Wota yejjitu geɓal maa ngal dey ka aduna. Moƴƴiraa e yimɓe ɓen wano Alla moƴƴiri e maa non. Haray musiɓɓe tedduɓe, ko ɗo mon hattude. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. O jaafoto mi yawtini. Tawaaka e jikku moƴƴo. On no yawtingol waqtu. Min kadi mi heɓɓitoto e bayana aroowo on, si Alla on jaɓi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.